Yasi sore জীবন ফানা কোকটা সাথে আংবা ini silbila tino kam khai tondi ani bilati nana ta khai ha ani college dio thangai ani chhatro no thapra akhon bai kono thapra poha marha ta karone re thainang hei ta karone nang bane re thai hare hala ani khare re nai oi nono sane phai mane siang dolan phai ya ma sama bulai nang ang badini